Nyob zoo tsoom me phooj ywg sawv daws nawb, zoo siab ntau ntev kawg nkaus li lawm tsis tau tuaj ntsib sawv daws nawb. Hnub no kuv mus teb na, mus saib taum, cov taum kuv tseb puag pem hav zoov na, txi zoo kawg nkaus li. Taum ntsuab na, cov no cov uas lawv ua kaus taum noj na, cov no lus Nyab Laj hu ua đậu xanh, giá đậu xanh, coj mus ua kaus taum noj na. Tag nrho ntawm no lub tim ub yuav siav yuav siav yuav de nyuag nyuag tias ob thiv thiab de nyuag lub. Cov no lub sij hawm plaub sij txhais na, lub qaij nroog na. Mus laij ib tav su no tsis loj tsis li, loj ib rab noog xwb. Rab zoo li no xwb. Siv lub no tua xwb na, lub no tua ib kawg. Tus noog yub na, qhov muag liab ploog li na. Txom nyem kawg nkaus li, tuaj teb puag pem hav zoov no. Muaj kab mob thiab ces mus tsis los tsev na, tuaj pw teb xwb. Pem teb no los xam nyas tsis zoo thiab na. Xam nyas tsis zoo thiab ces tsis tau mus saib YouTube thiab saib Facebook li os. Sawv daws tau pom daim clip video no ces thov sawv daws ho pab txhawb nqa kuv thiab na, kuv thiaj muaj siab ua na. Rau ib ntus no nkees nkees ua YouTube lawm, pw teb, yus tej xam nyas no tsis muaj xoov na, maiv iau kawg na, tsis muaj xoov thiab ces saib tsis tau. Thiab yog sawv daws tuaj tso YouTube, tso video tawm saum YouTube kuv kuj saib thiab na, kuv kuj saib kawg tab kuv tsis bình luận tsis sau ntawv teb sawv daws na. Sawv daws txhob xav li cas thiab sawv daws txhob xav tias cas tsis pom sau ntawv li lawm ntshai yog tsis saib na. Yeej saib kawg thiab os tab sis tsis sau ntawv thiab na. Sab kawg nkaus li na. Kuv laij ib npaum tas no tias tsis laij tsis li. Lub no kuj yooj yim ua kawg na. Lub no yog lub bình ga, lub no lub raj tsob 27, 27 thiab 34. Lub no lub 60, lub daj daj lub dej txheb mais na. Thuj saum no los thuj keb tso roj rau na. No ces tshuab nka tso tuaj ces yuav tus kav tua tua tshuab yuav los dhos rau xwb. Mas tua kuj leej kawg thiab na, muaj zog tshaj plaws na. Yus tsis muaj nyiaj yuav cov rau 70 ces siv cov no xwb, yus lam ua tej li no coj mus yoom pw teb tau zov nas tej xwb. Tsis muaj dab tsi na. Zov nas txaij nas xov tua nas tua noog xwb na. Raj no kuv nyob siab kawg thiab kuv sab ib teg nws poob hlo los thiab na. Raug nkaus ntawm kis tav ntawm no ntag. Raug nkaus no zaws los plaub nkag kiag tom hauv tag na. Raug ntawm ni ntag. Tshab plhawv dhau los sab tom nraud dua nraud. Tawm plaws ntawm no, los ntxhav ntawm no los to tshab plaws ntawm no na. Leej kawg kiag na, muaj zog tshaj plaws na. No mus puag nram tsev mas deb kawg na. Sab kawg li os, tuaj yos ib hnub tau noj su thiab, tshaib plab kawg na. Hnub mas tuaj saib cov taum mas ob kiab thiaj de na, sawv daws pab caum kuv txog hnub kuv de taum ces kuv thaij rau sawv daws tau saib peb de taum saib de li cas na. No ntsuab ntsuab na, tsis tau xiav na, xiav nws dub dub na, tej pluav dub dub zoo li pluav pem hauv ni na. Tsis zoo kawg nkaus, tsis chob kooj li, qhov no mas ntshai yuav tau 10 triệu tej lawm. Tsev no los 15 triệu na, xyoo no ntshai los 10 triệu tej xwb, xyoo no zoo tsis heev lawm. Pas tas tuaj txog nrad nas quaj quaj pem no, nas xoo twm na. Quaj quaj pem xyuas qhov khaub no tuaj na, ib pliag mus zov saib puas rov qab tuaj. Tuaj mas tua saib puas laib na, laib no kuv thaij rau sawv daws saib. Ntxiv li no xwb na, sawv daws nyob zoo na, sawv daws ho pab caum kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab, kuv sau txhiab sawv daws thiaj pom na. Nyuam qhuav ua YouTube xwb tsis paub ua thiab ces ua li no xwb, sawv daws lam saib txhob xav li cas, sawv daws noj qab nyob zoo na, sib ntsib dua.